Amen. Tapuji Tuhata marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Nama molus do anggo portibion rap dohot na pinangido ni rohana. Alai namian rodi saleleng nileleng na do na mangulahon lomo ni roha ni debata. Haleluya. Haleluya.
Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, nabadia doho pardosa do yang gohami. Alai di ondingi hodo akan namar haposan jala nama porus tuho. Alani i romahami tuho, mangasahon asini roham. Sayunang tulak hami sian jolom. Akup ni i lehon di hami roha nagirgir tumangihon hatam. Asahu boto hami mangulahon lomo ni roham. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende hita. Tatangihon ma patik ni debata di minggu ta sadarion ima patik parjolo sahatu patik paupaton. Patik parjolo ahu do jahoba debatam nina debatata dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sombaon, manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon guar ni debata ianggo soture dalana, aihona uhumna dosogot akan namar sineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamu ma pabadiahon ari minggui, di naonomari mahula hamu nasa siulaonmu, alai yang goari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahil-lahil, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni utani halak pe, na mangebati hutam. Aidi naono mari do di topa debata langit dohot tano dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana diari papituhoni, dibaheni do umbahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai ido sahatna, atong rap mangidogogo mahita tua dopan ni debata. Ale Tuhan debata
Sai pargogoi mahami mangulaun nahombar tupatikmi. Amen. Mare dehita. Potima dosata diadopan di debata maratangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan jala amanami. Hujau hami do goarmu nabadiai. Alana targogot hami marningot dosa nami. Sai marasin roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak debata nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehesian namate. Nama naik tu banua gijang doho mangondihon hami. Asi maroham di hami. Sepatok tong ma di hami roha hamau liateon tuho. Oton di parbadia pangapul di namarsak roha. Pamalu masaluhut na bernit binahen ni dosa nami. Romaho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asini roha. Sayunang tulak hami. Sai tangihon mahami ho ale debata. Ama anak dohoton di parbadia. Amen. Baga-baga ni debata taringo tu hasesani dosata. Romahamu tuau asa mangolu tondi muna ninna Tuhan Jehovah. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botar do bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasumba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Marendehita. Stop.
ma hatani debata, turpuk epistel di parmingguata di Tikion, natar surat di Sada Tesalonik 5, membuka sian ayat 12, rodi ayat 24, marsikat sorin mahita majaha, hamima na parjolo songonon mahatani tuhata. Huelek-helek hami mahamu aleak kadongan, tada hamu maaka nama kalojahon hamu, aka nama nguluhon hamu marhite-hite Tuhani, rodiaka napaingoton hamu. Alai huapoi hami mahamu aleak kadongan, sai paingot hamu maaka nasomaradat, apuli hamu maaka siotik roha, aju hamu maaka nagale, labas marohamuna dopak saluhutna. Toktong mahamu marlas niroha. Mandok mauliate mahamu siala saluhutna, ai ido dipangido debata sian hamu, marhite-hite Kristus Yesus. Unang lea rohamuna di panuri rangon. Pasiding hamuma nasa rumang ninaroa. Haposan doi bana naman jauh hamu, sai pasautonna doi ido sahatna, martua doakan atu mangion hatani debata, jala nau peopsa. Amen. Maredehita.
maha porseot tai, songona hinati dako ni dongata sa porseon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumapalangit dohot tanoon. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagebe-gebean sian tondi parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumahon na bernit, di pangumuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang, na tuat tubanua toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siang mundiribata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pai mulak sogo tu tanoon, manghumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tondi porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan abadia, dohot dihasisani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu dosogot daging ni halak nong mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tabegema kor sian ina Kamis, diudutima tu ina Esther.
Tapi ge matiting na masa di huriata nasa minggon. Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tapai hut-hut matiting nama ragam di Minggu 24 Agustus 2025. Naparjolo Guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu pasapuluhon dung Trinitatis lapatanna hasitulu sadaon ni debata. Topik Minggu asini rohani Jehovah hot rodi saleleng-lelengna. Napaduahon kelompok kortu parminggu tanggal 31 Agustus 2025. Di pukul 7.30 Ina Hanna, Ina Deborah, and Harmonix. Di pukul 10 Ina Kamis, Gabungan Ama. Di pukul 10.07 Ina Esther, Remaja Naposo. Napatuluhon ibadah minggu pukul 7.30. Di tanggal 31 Agustus 2025 nanengro, kita memakai bahasa Indonesia. Napaupaton amplop panupahion tu festival Kor Ama. Di hari Minggu ta sadarion di patupa huriata do papungu amplop lau manupahi peserta festival Kor Ama ni nasian huriata tapasahat mai di pelean napa duahon. Napa limahon pasahat ulos hatuaon. Di Minggu ta sadarion di kebaktian pukul 10 patupaon ni huriata do pasahat ulos hatuaon turuas ni huria ima naparjolo amang situa Victor Munte tubuh 10 Agustus 1952 sian sektor Kolose. Napaduahon inang rumitang boru hutapea tubuh 20 Agustus 1952 sian sektor Betania. Napatuluhon amang Arifin Pardede tubuh 21 Agustus 1953 sian sektor Filipi. Jala di hari Minggu tanggal 31 Agustus 2025 nanaing roon patupaon ni huriata do pasahat ulos turuas ni huria ima tu inang sueni Eko Mastuti boru lumban gaul tubuh 20 Agustus 1955 sian sektor Kolose. Napaonopon paborhaton situa pensiun. Di hari Minggu ta sadarion saud do patupon ni huriata paborhaton situa pensiun tutolu halak situa ima naparjolo situa J Malau sian sektor Efesus. Napaduahon situa W Manulang sian sektor Efesus. Napatuluhon situa W Huta Barat sian sektor Kanaan. Tapatupai may di kebaktian pukul 10 dung sipul papungu pilihan napaduahon. Laos diuduti maramah tamah ni dohotan ni parhalado utusan sektor dohot utusan kategorial dung sipul parmingguon. Napapituhon pertangyangan sektor. Di hari Selasa tanggal 26 Agustus 2025 di sektor Korintus di keluarga S. Tarihoran Boru Simanjuntak. Di sektor Judea di keluarga S. Situmorang Boru Simangunsong. Di sektor Kanaan di BPH sektor. Di Galatia keluarga F. H. Tarihoran Boru Simanukari. Di sektor Filipi di keluarga A. Pardede Boru Siahaan. Di sektor Philadelphia di keluarga F. Dolok Saribu Boru Pak Pahan. Di hari Rabu tanggal 27 Agustus 2025 di sektor Sion di keluarga H. Lumban Gaul Boru Nainggolan Laos di Patupa Pangapulion. Di sektor Betania di keluarga M. Sianipar Boru Purba. Di sektor Roma di keluarga L. Togatorop Boru Siregar. Di sektor Nasaret Parhalado sektor.
Di sektor Kolose, keluarga Nonya M. Manulang Borussia Turi. Di sektor Bethlehem, keluarga M. Sihobing Boru Monte. Molo alamat Boy Mataida di acara nong tatiop manang nong di tampil ho di layar. Napawaluhon Festival Kor HKBP Distrik 20 Deboskap. Di hari Sabtu tanggal 30 Agustus 2025 di Patupa HKBP Distrik 20 Deboskap do Festival Kor Mana Maringanan di HKBP Cinere. Parsidoho doa Masian Huriata gawe peserta Festival Kori. Sialani tatangnya koma jalata dukung ma peserta utusan Sian Huriata anggiat boy patupahon na dumenggan. Napasiahon amplop resort. Di hari Minggu tanggal 31 Agustus naneng roon patupot tado papungu amplop resort. Pasapuluhon pendaftaran parguru Malua. Tabuka dope pendaftaran parguru Malua tua kayana kota sahatu tanggal 31 Agustus 2025. Boy ma didaftarhon marhite situa sektor tabe laos mabuan fotokopi surat perdidionna. Pasapuluh sadahon jadwal rangkaian pesta gotilon. Hobar tu haputusan rabu panitia pesta gotilon tapatu pada rangkaian pestai imana Parjolo malam puji-pujian dohot penggalangan dana rayon Parjolo, Roma, Filipi, Bethlehem, Efesus. Ima di hari Sabtu 10 Oktober 2025. Napaduahon malam puji-pujian doho penggalangan dana rayon napaduahon Nasaret, Philadelphia, Kolose, dohot Sion. Ima di hari Sabtu 10 Oktober 2025. Napatuluhon malam puji-pujian doho penggalangan dana rayon Tolu, Sian sektor Judea, Betania, Galatia, Korintus dohot Kanaan. Ima di hari Sabtu tanggal 25 Oktober 2025. Jalan Abawapaton Pesta Puncak Gotilon ima di hari Minggu tanggal 9 November 2025. Pasapuluh duahon pengadaan inventaris motor. Dana naung tarpapungu tu pengadaan inventaris kendaraan manang sepeda motor sahatu sadarion godangna 23.550.000 rupiah. Daftar naung pasahaton Boy Mataida di Wartana Adong di Hitabe. Totong ma husosoi hami aseta ukap be rohatta lao manupahi danai anggiat Boy humatop terrealisasi pengadaan 2 unit kendaraan di pasahat madukungan dana itu tim manang tu parhalado di sektor tabe. Pasapuluh toluhon torop ni ruas nama dohoti parmingguot tanggal 17 Agustus 2025 godangna 720 tolu halak. Pasapuluh paton ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 51 halak. Ulang tahun pernikahan 5 kepala keluarga. Padita dohot sude parhalado HKBP Cimanggis pasahato selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Periode tanggal 25 sahatu tanggal 31 Agustus 2025. Hatani debatana pasikopolas ni rohamuna tersurat di Yohanes bidu 15 ayat 7. Molomian hamu di bagasanahu jala molomian hataki di bagasan hamu jupa kamu do manang dia pe dipangi doro hamuna. Pasapuluh limahon pelian iuran diakoni sosial huria. Torop na pasahaton pelian iuran diakoni sosial huria di bagasan nasa minggon godang na onom kepala keluarga godang ni hebengna 1.500.000. Pasapuluh napon pelian bulanan manang pelian tahunan. Torop na pasahaton pilihan bulanan manang tahunan di bagasan minggon 7 kepala keluarga godang na 1.580.000 rupiah. Moliate ma di pasahat huriata tu sude ruas naung pasahaton pilihan bulanan na dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Agustus 2025.
Tuakan aso pasahatos sadobe taingot ma amang dohot tamu inang makarikoto pasahatos sa ganok bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabe. Pasapuluh pituhon kewangan huria. Huria 10.775.575 rupiah. Tu pembangunan 1.127.250 rupiah. Sentralisasi Manang Pusat 7.506.675 rupiah. Jumlah 20.340.500 rupiah. Melotungadong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka pilihan asa dihubungi matu parhalado. Radedo hami lau padeng katosa. Songani matiting namasa dohot si pamasao di tonga-tongani huriata. Saya di pasu-pasu tuhatta ma peliani bain sangap di guarna. Amin. Tabegema Kor Ama Salom diudutima penampilan peserta festival Kor Ama.
Mare dehita laos tapasahat mapelean sadaa dohot sadabi. Maringan
ameni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tajalo mahata ni debata di minggu tasadarion na sinodangan ni asini rohani Jehovah hot rodi salinilingna nagabi topik. Dienet sian pesalmen bidu 110 ayat 15 sahat rodi ayat 10 walu takas mata paihuti husongonon mahatana disi. Songo duhu-duhu do ari-ari ni jolma nagalei. Marbunga ibana songon bunga di ladang. Ai di bolus alogo ibana jadi dang disibe. Jaladang tartadabe inganan nai. Alai anggo asini rohani Jehovah sian saliling-liling na do rodi saliling-liling na di akana makabiari ibana. Jala hati goranna marnini marnono di akana mangaraduti padan binahin nai dohot patupahon akka patiknai. Ido yanggo sahatna. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus ari-ari ni jolma ninna dusun songon duhut-duhut dohot bunga di ladang. Jadi hari atau masa manusia ini diibaratkan bagaikan rumput dan bunga di padang. Duhut-duhut murado itu bu, alelos murado imalos. Songoni do nang bungai, bodo manugo nai ibana mekar alai holar roa logo manguluson. Itordang disibe haulion nai. Di patudos parpesalme dongulu taon songo duhut dohot songon bunga di ladang. Na boydo sonari gopis idaon sikop dihita saluhutna alai moloro alogoi alogo na diduaran ni ibana di so boydoi parukilan boydo parsahiton boydoi hamatean. Pitor salpu do saluhutna na di adong na adong dihitai. Alani ido hita jolma nagaleon na terbatason dang manotong aka manginang. Doho sude na adong didiritaon dang hoti dang manotongi adong dihita. Sifatna parsatokinad do. Sifatna sementara do. Bahkan parpesalmen makatidakon di pesalmen 10 ayat 10 di do ari ni taon nami itap ni 70 do. Bamolo margogo hami sahat 20 lubi siani hangaluton namai. Jadi masa hidup kita sampai 70 tahun. Kalau kita kuat sampai 80 tahun. Tapi selebihnya itu sudah menjadi kesakitan. Songonima jepekna, songonima terbatasna, ngulu nihita jolmon di portibion. Alaya ka manginang molope terbatas hita, doho na adong didirita. Parpesalme madok adong dosa dan ahot. Rodi saliling nilileng na. Iman na ginoran na dison asiniri rohani Jehovah hok doi saliling lileng na. Di ayat 10 pitu takas idok ibana sian saliling lileng na do rodi saliling lileng na. Berarti unlimited do partikian ni asini rohani debata. Tanpa batas. Jadi dari dulu sekarang sampai selama-lamanya. Kasih setia Tuhan tetap ada di dalam kehidupan kita. Jala asini rohani debata manotong dang alani burjutta, dang alani denggan ni parulauta, dang alani hasatiota. Karena Tuhan tetap setia. Di 2 Timotius 2 ayat 10 di do, jika kita tidak setia, Dia tetap setia. Karena Dia tidak dapat menyangkal dirinya. Allah hasatiau do debata, haposa do ibana. Molotung pedang satia hita, molotung pedang haposak kita, dingulu naung pinasahat ni Tuhanot tu hita, Allah yang go Tuhani, totong do haposan. Dia akan tetap menunjukkan kasih setianya bagi kita. Nunga patar asini rohani debatai di hita, marhiti ngulu ni Tuhan Yesus Kristus. Yesus Kristus si songoni do itorus, tiada berubah. Idona hina tidakon na di Heber pidu 10 ayat walui. Ia Yesus Kristus songonina toari songoni sadarion laos ido rodi saliling-lilingna. Tuhan Yesus tetap sama
Dari kemarin, hari ini, dan sampai selama-lamanya. Dari sinilah digubah satu nyanyian terkenal, Tuhan Yesus tidak berubah. Asa asini rohani debatai nunga terwujud, nunga nyata di diri ni Tuhan Yesus Kristus, nasodung olo muba. Sian saliling nililingna, sahat rodi saliling nililingnya. Tuhan Yesus tidak pernah berubah. Macai labok, jala macai donok do asini rohani debatai, songon asini rohani ama-ama mida anakonna nin. Songon asini rohani ama-ama mida anakonna, totu takas doi muraat tusatta. Sahalak ama say marpamuati doi mida yanakonna. Sahalak ama say patupahon na denggad doi maradupon yanakonna. Itu sahali di dok Tuhan Yesus. Siapa bapak di tengah atau seorang bapak di bumi ini di saat anaknya datang meminta roti lalu dia memberikan batu? Adakah bapak di bumi ini di saat anaknya meminta ikan lalu dia beri ular? Lalu Tuhan lanjut, kalau kamu bapak di dunia ini tahu memberikan yang baik kepada anak-anakmu, terlebih lagi Tuhanmu. Tarlumo bidope tuhatta debata nagabe ama dihita songonima ibana maka haholongi hita sepatu pahon akana dumenggan dingolutta gariada didokdo uboto waddo ibana dia nariko dingolutta sian dirita sadiri songon asini rohani ama bidayana konna didok disi alam memang debata maka haholongi hita benar-benar sai olo majako kita di sudi keberadaan. Molo mardosa pehita sai dijakod. Hudok di ibadah PA. Molo par di surga mardosa di bolokong Tuhan itu. Lucifer tadinya dalam malaikat yang penuh dengan kemuliaan. Dia punya kehebatan. Tapi karena dia hendak sama dengan Tuhan Allah, maka berdosa lalu dia dibuang ke bumi ini. Sonari nga di portibio bebana. Apalagi saping miman wangi bana manggugay ho manangi ho jamitawan. Alay molohita mardosa. Dang dibolokon. Dijakot Tuhanid. Roma hamutuaw hamuakana luja jalan nasorat hupasonang pehamunin naiban. Jadi setiap orang yang berdosa yang mengakui kesalahannya dan datang kepada Tuhan, dia akan dengan tangan terbuka menerimanya. Songon asini rohani ama-ama maradopon ianakon. Songonima asini rohani debata maradopon hita manusia. Atong molong ataboto do asini rohani Jehovah hot saliling-liling na. Molong ataboto do takas hadirita di hajol maut taon na gale jala terbatas do hita. Atong adong matulu pakorhon na dingolutta. Na perjulo ima padaw gijang ni roha. Na paduahon dalani ngulumon di bagasan roha mauliate. Dohot na patuluhon mangulu mahoho bartolomon ni roha ni debata. Taida masada-sadas yan natulon. Na perjulo padaw ma gijang ni roha. Prestasi, prestise, kesuksesan, kejayaan na lausal pudo yakka mangina. Dang manotong idihita. Umur, hamoraon, hagogoon, hasangapon, molodung jupang tikina, tong dotusan. Itu dia dong. Tutano. Ido ben na didok si Marsada, hona royalty do molo wedi hona din si Marsada no Ayen wae marak na royalty nate. Ida mai bunga pacuri asal nang di royalty aw. Ida mai bunga pacuri bunga nama cai uli. Manogot nai mangerbang doi uli do idaon. Dung lam nakok mata niari laos malos mabungai. Dung lam robot maarii laos madik-dik bungai tutan. Songoni do nang jolmai nasangap namora napogus dung jupang tikina. Itu dia. Tutano atong pada makijang ni roh. Tutano udah pe ujungna. Unakon taringo tungulu sogot di surgo. Taringo tungulu di tanah ope rugi do margijang ni roh.
Molo adong sahala raja manang pemimpin gijang rohana di tanoon tartuktuk sogoti tung suadong manugui donon na taoton. Ido ka? Ima di tanoo pedang tabo molo mangolo di bagasan gijang ni roha. Jadi karena sangap namora molo tartutuk isogot dengan kesombongannya, manusia akan meludahinya, mencibirnya. Imam molo adong akan namora di bagasan gijang ni roha atau sombong. Alain maingon anong doon na pugos tong sobong. Aguh, double biyo natin. Double tugas na. Nga pugos. Maaf ya. Ay may. Sobong muse. Sobong no to ahay gagijakon. Malas muse mulaw-law nga swadong nangadong si pangasahonon na artani na tuwa na bilang adong malas muse mulaw-law. Terlalu sombong bekerja, tuh ahame na ulaw si songoni ninay mana. Tahin na roh ate. Buha musiman no ni mulo tertutuki. Adang binoto be haruna mora na sangap taot tonin na muloi badang binoto be songodi. Nah jangankan urusan sorga, urusan dunia saja memang kesombongan tidak berguna. Alani ido pada oma gijang ni roh. Unang pangasaho sinadongammu, unang pangasaho gogom nuaing. Ay ipelaw salpo doyak kamanginang dang tarpangasaho kita pertibio doho jolmon. Ido uban na secara tegas di Jeremia 17 ayat 5 di dodo marjea mabawa na marhaposan tu jolma manang tubolon ni botohon na gabe di pasuruk rohana sian Jahoba. Marjea ma itu diterjemahkan dari kata Ibrani aurar yang berarti Tuhan jijik. Magigi do de batami da akan mangasahon hagogo onni portibion, hagogo onni jolma, balgani botohonna. Amang inang apa gunanya kita hidup kalau Tuhan sumber hidup sudah jijik kepada kita? Maka jangan sekali-sekali mengandalkan semuanya itu. Tung dihasogoho Jahoba do gijang ni roha. Tabereng macatatan Alkitab godakian. Si Adam doho si Hawa madabu tigijang ni roha naing dos doho tua debata, akhirnya mereka diusir dari taman Firdaus. Orang-orang yang pada saat itu dengan kesombongannya hendak membangun menara Babel supaya punya tangga sampai ke sorga, itu dihancurkan sekejap oleh Tuhan dengan mengacaukan bahasanya. Fir'aun dengan kekuatan kereta kudanya juga ditunggang balikan Tuhan ketika mereka menyeberang di Laut Merah. Godang nai catatan Alkitab nama doakan na gijang rohana dipat surut Tuhan ni sian ingananna. Alani ido sahalina di nomor sadaon pada oma gijang ni roha. Aka amang inang daripada gijang ni roha tagonan ma peophamu serep ni roha. Marguru haserepom matu aek. Aek say torus do dilului ibana inganan na tomorrow. Air akan senantiasa mencari tempat terendah, paling rendah. Sia dia pe aihon, neng jam-jam peninai ai Firdaus, sude aik sarupa bakona, pasti akan mencari tempat terendah. Tidak ada air dari Taman Eden berkata, kami yang lebih hebat dari air sungai Efrat atau Gihon, maka kami harus di atas, down. Manang sia dia pe aihi dengan keberadaan na doho sumberna saya terus do mangalului na tumoro atau songoni mangulutom marguru mahita tu aik asa dia pe na adong dihita capaian prestisi atau prestasi atau kesuksesan saya tapaserep marohata kamanginang di tonga-tonga ni nguluton molo aihon ala serep do imana saya mangalu na tumoro los disido hagogoon na bui ibana marpungu gak bisa ada sungai, gak bisa ada danau, gak bisa ada lautan. Ala adong serep ni roh. Ternyata kerendahan hati juga akan menghasilkan kekuatan dalam kehidupan kita. Serep ni roha makorhon haguguon di tonga-tonga ni parngolota. Didok padohad batak tarengot tu serep ni rohaon. Unang madirgaku sotung tartuk-tuk patna. Unang matukihu sotung pasak bohina. Molo padirgaku hita mardalan
Ado tay guarni. Siang golangit do ado. Siang golangit do ko baru. Bisa buti mardalan. Sahin na buti. Saya songoni mah mau mardalan. Tertutup pak munai. Batu na me pedang bereng omuna me. Ido po dan nyuputan na jolo, unang madirgakku, sotong tertutup patna. Demikian sebaliknya, unang matuki husongonon. Adong ison pasak, gabi hona pasak bohitay. Sirsirma madalani nguluan. Ya udahlah, dengan kerendahan hati sajalah. Kalau Tuhan anugerahkan banyak, syukuri dengan kerendahan hati. Kalau hari ini kurang, ya tetap rendah hati. Imana parjolo. Napa dua hon didok dalani mangulumon di bagasan roha mauliate. Disudi keadaan, disudi peristiwa, disudi partikian, sadok madok mauliate ma siala saluhuna ninna apostol Paulus. Alaniaha ala ido dipangido de batasian hamu marhite-hite Kristus Yesus. Mengucap syukurlah dalam segala hal, karena itu yang dikehendaki Allah bagimu di dalam Kristus. Atong molo odo pangiduan dohok nahina lomohon ni rohani debata sudi mahitaon bui madok mauliate disudi keberadaat molo silopit parutungata sadarion ingot madok mauliate molo harugian sadarion ingot madok mauliate molo songgop sahit pamatu tupamatang ta sadarion ingot madok mauliate jala molo saitogus terus sita mardalan gudang aktivitas aledang adong rosahit disipay kotong do madok mauliat molo uli paredionya kamaton dok kamu mauliat molo juara so juara nope sadok di tangan juara baru ati terpaksa do berat ipaksa juara so juara anome ale sadok di tangan juara jago di bagaimana dinasi de tutu do tutu hian au be tabudu be honaro tu roha ikon honaro tu roha kan katanya komatong una kolan tutuin namu dan tanya ku kamu hari Sabtu boroha akamaton tanya ku kamu saya yakin kalau semua jemaat ini mendoakan Bapak ini mereka akan lebih percaya diri nih berdiri di depan tatanya komada manginang dah tetap didukung asa boy patupawan akan nauli nadenggan di sini komadok moliate do molo boy hurion naing mangutus ada utusan bamadok moliate meta tutu hatai adong do huria dang adong utusan alani ido hamu pia kamang madok moliate mamolo do hotamu di punganon aidang sudi terpilih tu si alani molo lam godang rasa syukuron oman no mabe kamu bangalam minar bebohimu nanongan amekel behamu ditiki mangidehon marsonang sonangi ngaitor berubah be mimi wajahi. Nah perjoloi memang songon nama rukil aleh holadung marsonang sonangi itor drastis berubah mimi wajahi boi berengon ni penonton ni pesani pe tersampaikan tu nasida margo maham holso dohot ungut-ungut ai ido mangodingi parnida atta tu asini rohani debata. Dulu orang Israel ketika dibawa Musa keluar dari perbudakan Mesir di padang gurun pekerjaan mereka adalah mengeluh dan bersungut-sungut. Akhirnya apa? Mereka tidak melihat lagi kasih setia Tuhan yang sudah membebaskan mereka dari perbudakan Mesir pada saat itu. Dang boy bedi ida nasida asin rohani di bata. Songoni do nak kita kamanginang molo seholan na marungutungu seholan na holsoan marungutungu terus mulai senda menugut saat tu botari. Wala nala subuh di lakah be pak no do dengkan asobo to paton tua mako mama teh rasa nak marungutungu timan. Ya lebih baiklah mengucap syukur daripada mengeluh dan bersungut-sungut. Karena itu akan memberikan tenaga kita lebih ekstra. Kalau kita mampu bersyukur, kesehatan dan stamina kita katanya secara medis bertambah. Kepercayaan diri kita juga bertambah. Menjalani hidup dengan benar juga akan semakin tercipta. Milikilah rasa syukur. Itu membuatmu memiliki hidup yang lebih berguna. Saya ambil satu tokoh, Steve Jobs, pendiri perusahaan Apple. Steve Jobs punya pernyataan begini, hujau mah di hati Indonesia manginang.
dung diponis ibana kanker, umurnya tinggal 6 bulan. Lalu pernyataan ini keluar dari seorang pendiri Apple, perusahaan Apple. Dalam dunia bisnis, aku adalah simbol dari kesuksesan. Seakan-akan harta dan diriku tidak dapat dipisahkan. Karena selain kerja, hobiku tak banyak. Saat ini aku berbaring di rumah sakit, merenungi jalan kehidupanku. Semuanya itu tidak ada artinya lagi. Nang aduk kape lapatan nin neban. HP ngai padur sibana kesuksesan arta dus mai dohotau ngin neban. Alai ternyata dang aduk kape arti ni sudi. Mono so di bagasar roha mau lihat ya. Tumpe onom bulan nai partikyat. Konkretnya nanti Steve Jobs akan membagikan separuh dari hartanya semua untuk misi kehidupan di pelayanan misi dunia. Madok mau lihat doi mana? Tumpe onom bulan nai mapartikian. Madok mau lihat doi mana jale di pataredaho doha mau lihat onai marhitena olo mana macagi hon nadong di banai tu akahalak na kurang beruntung satiki. Banyak-banyaklah bersyukur supaya hidupmu lebih bermakna, hidupmu lebih berguna. Karena kau itu seperti ini semata-mata hanya karena kasih setia Tuhan. Molotung boy pahita saat tu titikon tengok ma holan ala asini rohani de bata sabing doi. Napatulu hono manaparpudi. Mangulu ho Bartolomon ni rohani de bata. Jadilah hidup berkenan di hadapan Tuhan. Marhitiaha maka biari de bata radoti padanmu jala ingot patupa patikna. Madalani ngulu nahina mohon ni debata marhite na makabiari debata lapatana hormat. Lakukanlah segala sesuatu dengan penuh hormat dan hanya demi kemuliaan Tuhan. Ido bana do apostol Paulus manang dia pedi ulahamu ma manang bahek kamu masaluhu nai pasangapo debata. Tidak hanya pada waktu bekerja, pada waktu kau makan, pada waktu kau minum atau apapun saja yang kau perbuatlah itu untuk kemuliaan Tuhan. Dungi mangaradoti padan sudah hitau nungambar pada tutu hatai ditikinong terdidi hita. Padatta ima makahaholongi debatas yang nasa rohas yang nasa pikir yang nasa gogo dohok makahaholongi dong ajolma. Ingot mahita di padanon jaladakola tu dirita alaikot caitaruson tatorusson tu akka generasi namang ihut. Di ulangan onom sahat tu pitu sahat tu poparamu sogot terus ajar-ajari nasida asa ingot di padan maka haholongi debata dohok maka haholongi dongan dolma dungi patupa patikna patik ni debata dihita di jahahod do sisa puluh patihi di lapatan ni patihi takas do di dok ai asido rohani debata diaka nama ribu-ribu diaka nama ngaradoti patikna alai sogodo rohani debata sampai tu poparan sudut patolu sudut popaton diaka naso mangaradoti patikna didok nakaning asini rohani debatai ternyata boy do sahat tu namar nini marnono hamu tu nini muna tu nono muna molo di patu pahamu patikna. Maka ketika kita memelihara hukum Tuhan hari ini itu bukan melulu hanya persoalan hidup kita tapi juga anak cucu sampai buyut kita nanti juga akan menerima berkat kasih setia dari Tuhan Allah kita. Alanido patupa makan nadenggan di ujungna puji ma Tuhan. Ta puji ma ibana holan alani asini rohani. Only by His grace. Holan ala asini rohani Tuhani ikut totong hita mamuji songo parpesalmenon. Gariada di dok parpesalmed do molo tajahan non pesalmen 100 ayat 22. Puji ma Jehovah hamu ale akka jadi-jadian nasudena di sude inganan ni harajaonnai. Puji ma Jehovah ale todik. Sude jadi-jadian nahita. Ta puji ma ibana ala asini rohana hokdo saliling ni lelengna. Amin martang yang mahita. Puji-pujian dohot hamolateo matutu di pasah rohanami tu adu pamwale Tuhan. Ala takas do marhite hatam di pasar hoko ay asini roham hok do saliling nililingna. Tung pedang hapo sa kami di ngulu namion ala yang go asini roham manotong doi lehonom mu Tuhan. Atong Tuhan urupi mahamion. Asa
Boy waktu si hami songo dia mamadala ni ngulu na sitong ho Bartolomeo ni roham. Jala di paingot todo parsetikina do hami ho Tuhan. Dang adong namanotong hamion do sude na adong di hamion. Alani padao mahamis yan gijang ni roha. Jala naing matotok kami boy sidok mauliati di sude partikian di sude keadaan. Jala huhanguluhok kami matuhan ngulu na hinalomohon ni rohami. Bos do rohan kami marhidito dimto di porbadia say urupam mu patawo mu hamilaho mangulahon hatamon. Mauliati matuhan di padonganim di sude ruas ni huriam. Tarbain nasida do rotu bagas coromo bongot di bagasan manuguton. Atong gohe malas ni rohana sida akan namarsak nasusa apuli rohana Tuhan lehogogo di nasida kanagali asa totong boy margogo nasida manguduti parngolonna akan yang dibagasa parsahiton surdukko matangam mo nalaboh itu pamatang ni nasida asa anggia tanggal panahiti sa pamatang nasida tuwa karuas ni huriam namadok mauliate alani aka pertabahan ni umur aka pengabahan natamado aka pertabahan ni rezeki na jenalo nasida sa minggon tong maho na mga ramoti nasida Tuhan asa ingot nasida siya kodo haroroan ni isa luhutna jala pakyon nasida maari-ari ni ngulunaon lebih berguna ho Bartolomeo ni rohami Tuhan di bawah di bagasan tikyon sadado rohanami sude huriamon di bagasan elehelek dohami rotwa dopamu mangiduhon sian asin ni roham pasaha ma asin ni rohami tu akka amanami sian huriam na pasidohot gabe peserta festival Kor Ama di distrik 20 walu de Boskapon nunga ditatap ho Tuhan keseriusan ya kamanami dia kaparguruan na selaon godang na dikorbaton nasida ya kapartikian tenaga dohlan akana asing jalan nunga hampir neng saha nama Tuhan partikian na naing pasahaton nasida de puji-pujiani di julunya ka dewan juri di hari Sabtu na neng roon atong Tuhan pahipas pamatangnya kamanamion totong persea nasida jala percaya diri asa totong uli paredioni nasida pasahaton padao ma Tuhan sina kepikiran na asing ya soholan lau mamuji pasangapon guarmu manasida disi asa unang terbeban nasida manang alani dia pe alai naing mapasahaton na pujian suruh todim di porbadia asa ingot nasida disude lirik disude nada disude kunci na pinasaha ni amang guru tu nasida sosong ni ma amang guru saya totong lehonomu gajang ni umur hahi pason turni rohado pikiran asa anggiat lam tu sadana nasida Tuhan lau patupahon akan nauli na denggan setong atongan ni huriam tong pos marohanami homa totong nama dongani aka amanamion madohoti festipali tong Tuhan dewata di bagasa saminggon sahatu tangamu mangulu nami doho ngulu ni sudi ruas ni huriam urasi hami siad dosa nami asa lam talup hami gabi haboran ni pasupasum holan marhite goarni anakmu Yesus Kristus tangihon matangiang namion amin. Mari de mahita laos tapasaha ma peliata doho dukungata to aka ama naneng dohot tu festival Kor. Mari de mahita. Salmo
koma peliata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehom mitu hami pelean nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, paso-paso may jala ramoti, asa huparhasya kami peleanon, pati bulhon harajaon mo ditong atongan ni Huriam, dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni seleho-lehom mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni Roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaorhon ma damena tutondim. Shalom, selamat hari Minggu Madita Saluhutna.
Ayo kita absen-absen. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati.